Kuhlwile Maswati lamahle, mukelani tindzaba, kufundza Linda Shongwe. Singangeni kito, siyawucala ngekubuka tihloko letibalulekile. Indlovu yemhlaba Lomangciveza Chris Bhuza tselekile ekhaya esikhumulweni setindiza iKing Mswati III International Airport. Umkhosi wemaganu sowuchutjelwe kumhla 18 kuyo-ke inyanga lesetulu. Kubikwe kutsi kube nemntfwana lowile embhedeni uma avuka ekuseni wacumukela ebhakedeni lebelinemanti wasishiya khona lapho endzabeni yaKaKhoza. Simukele etindzabeni bangwane Emaswati achubeka nekukhutsatwa kutsi akahloniphe timiso tekulwa nekwandza umkhuhlane we-COVID-19, achubeka asondzelele tikhungo lapho kugonywa khona kugonyelwa umkhuhlane we-COVID-19. Ichubeke nato tindzaba, indlovu yemhlaba Lomangcebeza Khwesh Wabhuza itseleke lapha esikhumulweni setindiza iKing Mswati III International Airport, seyibuyile khona ekhaya eSwatini. Ibuyile ekhaya indlovu yemhlaba Lomangciveza Khweshe Wabhuza, ichamukisa laphana esikhwahlandle lapho beyehlola khona bodokotela. Indlovu yemhlaba itheleke esikhumulweni setindiza eKing Mswati III International Airport nge-7:00 kusihlwa. Kanti indlovu yemhlaba mayitheleka ihlangabetwe sigodlo, bantfwa benkosi, emakhosikati, emazinyane. Bekatse khona ke nendvunankulu elivela kaNgwane, belikhona neliphini lakhe ndvunankulu, bekakhona laphana tindvuna tembuso, bekatse sikhona naso sive sisinyenti ngendlela emangalisako. Asisibone ukuthi kuhambe njani. Historic, eh? Hliziyo ibofu njengemava ekani uyinyathela imbabeni esiyatfungana ngisho nebembe sebamangele masheshe inikeleleke emazinze edolobheni tasukuma talukade ekhase ematholo zitho zimbhobho kanti zimsolotsha zulu balithethe betive thethwe ngilagobongwane dindindu njengezulu amahlengu engalethi ukuduma libe lididizela makhalobhane kawuthi noma veyise takuvuma tinsomtelanga wedlebe sikhanyilanga nkosi ndlovukazi hlekazi. Go. Go. Ndlovukazi mhlekazi. Kanti-ke indlovu yemhlaba besiyavusela kuso sive lekubonetseka kutsi sijabule ngendlela emangalisako. Kuleto kulabo bebekade bahambe nayo indlovu yemhlaba kufaka ikhatsi umntfwana inkosi Ncenge, kufaka ikhatsi indvuna Moses Vilakati kanye nalabanye. Etindzabeni te-Channel Emaswati, ngiJustice wakaDlamini, ngisesikhuphe. Umkhosi webuganu sowuchutjelwe embili kumhla ti-18 njengoba kubheke kutsi ucale khona esigodlweni eBuhleni. Lokho kumenyetelwe-ke yindvuna yelitsango esifundzeni sakaHhohho, nguye lokunguye-ke make Lontfombi wakaNdzimandze. Uyezwana? Ah, lalela sikutshele tindzaba letibuye enkosini. Uyezwana? Uthokandaba luthango lonke lakaHoho aliphele esigodlweni ebuhleni luphelele nebugani bakhe ngumhla 18 kuyothi ngemgcibelo engomeni yakhe ngelisonto ayachithwe emabutho abophezu kwemkhulu bayethe wena phakathi. Bayethe wena phakathi. Kanti-ke kuphakanyiswe-ke luhlelo lolutawulekelela emakhasimende ekutheni akhone kuzuza luhambo luya khona e-United Arab Emirates eDubai, lilapho khona umncintiswano uphakanyiswe i-Eswatini Mobile ibambisana nayo-ke i-Eswatini Tourism Authority. Emetameni wekukhutsata emaSwati kutsi atikhutsalele ketekuvakasha eveni lemaSwati, inkampani yabomahlalekhukhwini yeSwatini Mobile iphakamise-ke umncintiswano we-Let's Go to Dubai. Let's Go to Dubai ngumncintiswano lotawuvumela emaSwati kutsi atsi nakahambe embili ahambe netihlobo nebangani leti-11 bavakashele-ke live leDubai. Ucale-ke lomuhla ngekusho kwakhe lobukete kumaketha utawuphela-ke mhla ka-8 June kuyo kwemnyaka wa-2022, lokusho kutsi utsatsa tinyanga letintsatfu. So what we're saying to our customers, let's pay attention to that. If you want to play and win and feel good and go with people that you know, which is the whole point about this promotion, specify who you want to go with. In the event you don't, we will find people for you. We will give you friends, new ones. So you can always add, delete, or check if you are not too sure. Then lastly is to check your entries. So I'll talk about entries in the next slide, but the whole point is, when again you maybe want to say, by the way, how many entries do I have into the draw? So that you make sure that you are within the qualification criteria. Lobukete kuvakasha eveni make Linda Nxumalo ubulele emabhodlela kiyo yeSwatini Mobile, washo kwekutsi tekuvakasha impela titawufukuleka njengoba laba labaya eDubai batalitsengisa emaSwati. This is a groundbreaking promotion, ladies and gentlemen, and I'm quite excited about it because a lot of people are going to participate in it, and it is indeed going to change people's lives. Maybe I should explain how the lives of people are going to be changed today. First of all, the sector itself has suffered a huge blow from the devastating effects of the COVID-19 pandemic. Lolobukete emaketha uvetile kwekutsi lonke ke liSwati lelisebentisa yeSwatini Mobile lingawungenela lo mncintiswano lona. Uvetile kwekutsi udzinga kutsi ubeke ne-airtime yemali lenganga-4 emalangeni, utsi nayifakile uyifake kasihlanu, bese-ke sewushachafata *279# ulandzele-ke leyo mininingwane letawuvela. Ngizandile Mbhabhane, etindzabeni te-Channel yemaSwati, ngiseMbabane. Nduna litiko letekulima hlonishwa Jabulani Mabuza utsi emaSwati kakhulu esigabeni setekulima ngatisebenzisa tikhwama letibekwe nguhulumende kute akhone kutsi akhe imikhicito leyanele live litewuba nekudla lokwanele nabo batakhele umnotfo. Induna yelitiko letekulima ivakashele inkundla ehhokweni lapho yefike khona yetfula ngalokusemtsetfweni lidiphu letinkhomo, yendlulela kuyabuka imisebenti yetelimo leyentiwa ngulabanye balimi labangaphasi kwale nkundla, lelapho bakhutsatiwe-ke kutsi abayikhulise imikhicito yabo njengoba kunesidzingo lesikhulu sekutsi live libe nekudla lokwanele. Kanjalo nayo emaSwati atakhele umnotfo ngekwawo, basebentise tikhwama letikhona lehulumende atihlelile kutsi tsite emaSwati. Sabachushisa ke ngokuthi bangahlangana babuke leyo project yabo lethinta agriculture, kungabe bani labasha, kungabe bani labadzala, bente lelo plan labo liphumelele, babe lishumi. Nasebalendile balithinze litiko, sinema extension officers ke la ngaphandle, sibese siyasondzela ke kubacathatela ngolwati ukuthi bangakwenda kahle nabakwende kanjani, ba venturishe bantu labasha nabo bantu labadzala kumabhizinisi. Latsinza i-agriculture lamaningi kakhulu. Maningi, kungaba ngilawo ma-feedlots, kungaba ngileto tingulube, kungaba tinkukhu, kungaba timbuti, kungaba noma ngangiluphi nje luhlangothi, kungaba tingadze. Lamathuba ekusebenza ka-agriculture asekhona. Lokubalulekile nje kusicela bese siyasondzela, siyakhona-ke kubachushisa ukuthi loku ungakwenda kahle na ukwente kanje, bese ke sekuba impumelelo. Sithokozile kakhulu kusibona sive naso sijabulile ngelidibhi labo ukuthi awu, tinkomo sengeke tisahamba indzawo lenze, setitawudibha dvudane. Bafuyile-ke, bafuye tinkomo letila kubo 600, 570 setitonke kwanyalo. Sibakhutsatile ukuthi atikhule letinkomo tibe tinengi, bakhone-ke kuthengisa nasekufanele bathengise. Bangawenta nema-auction sales, batokhona ukuthi tinkomo tabo tibakhele imali lebhekile. Lilunga lephalamende nalababuke ummango badumise kakhulu ukuvakashelwa indvuna lokuchubeka nekubusisa imisebenti lekhona ngaphasi kwale nkundla njengoba iminingi. Libe impumelelo, isibambisile kakhulu litiko. Siyajabula nje kakhulu, sethemba ukuthi nakusasa nasiphinde silimema litiko, simeme indvuna ukuthi itosisingathela kulomunye umsebenzi, ngoba miningi lemsebenzi lekhona leyakhona lecondzene yena agriculture. Sizinkinga ke lesinato njengebafuyi balendzawo yala esigodzini sakaHlongasibi, indzaba ye-overgrazing eseyikhona la ukhandza khona ukuthi tinkomo tiba tinengi kakhulu nalelidlelo lelikhona, lokwese loko sekuhloze ama-challenges ukuthi lotshani abusakhoni ukukhula kahle, naleti sele bese tiyavuleka ngenxa yokuthi indzawo sinetintsaba letiningi kakhulu. Linda Shongwe, Ndzabeni Channel yemaSwati, Nathabo Sibanze, enkundleni yakokwenu. Hulumende weShayina sihlenge seTaiwan kusebenzisa i-Taiwan Technical Mission uchubeke nekuhlomisa labo labakhaya imisebenti yetandla ekutseni indlondlobali ibe ngileyo lengcono kute itawutsengeka etimakethe. Bavaleke mfundza sikolo alutsetse viki lebokuchubeka lapha eKodek ezulwini. I-Taiwan Technical Mission lihlelo lwabo lekusekela labo labenta imisebenti yetandla, ikakhulu ekutseni bayindlondlobalise baphindze bayikhangise etinhlelweni tabongcondvomshina. Ivale umfundzasikolo lebeyuchuba weluhlangothi lwesigungu sesithupha le bachubeka njalo nekuthuthukiswa. The Minister of Commerce, Minister of Health, also my ambassador, and also the representative from Ministry of Foreign Affairs, all attend that function. Maybe if you read from newspaper, thanks to my team, especially project manager Grace, under their leadership, of course, with the support from Ministry of Commerce, that function is very successful. Lokhulumela litiko letemabhizinisi ekutsengiselana ngumcondzisi wabo somabhizinisi labancane labasacaduta uthe lihlelo lwelive kutsi likhulise sive etinhlelweni temabhizinisi ufake ekhatsi insha. Young women out there, because I understand that these days we want to promote youth empowerment. So also I see from the side of the gentlemen as well, these are not young ones. So basically I think that also needs to apply from their part. In terms of what government aims at achieving with this program, it's just that we want to expand skills development throughout various sectors in the country. I'm happy to see the colleagues from East. Umcondzisi walo-ke leli kolishi leCodec ubonge kakhulu kwesekeleka kuhulumende weTaiwan nahulumende ngekwakhe kuniketa litfuba kulaba bafundzi. Cha, siyabonga kakhulu ukuthi njengoba sishito nje ukuthi nina seniyi-group ye-6, sikubonile lokuhle nita lana nitofundza ukuthi kube nemithelela lemihle, ngoba labanye nje lesacala ngabo sebavele bona sebayakhicita, sevele bayasebenza, imisebenzi yabo ayisahlali nabayenda. Sawuthi nje akha lomnye waze wathi emakethe kade mina ngisayi kwakhona lekamanzini emakethe, le misebenzi yami seyiphela nje ngisayakha la. Labafundzi batibongeleleke nekwabo kuchubeka nekuniketa litfuba lelizulu ngalolu hlobo. Umcito wabo kunengi-ke labakufundzile bafundzi la, uthishela ngokuhlukana kwabo babachachile tingcondvo. Lesikholela kutsi njengoba sibuyele emakhaya, asasho namakwethu la kutsi sihambe sokhicita kangcono. Lengubone lana nobe ke lengufundze lana lesekungetulu kwaloku. Lengide nginako. Ngiyabonga nje kuba ka comments nebaphathi abakhulu baseShayina labasichazile. Linda Shongwe, Ndzabente Channel yeMaswati naGary Carlos eZulwini. Umcondzisi wetinkhulumo endlini yabayesikhulu ucosheke emalunga lamabili lekulunga lephalamende lenkundla yeNkilongo nelunga lephalamende lenkundla yeNhlambeni, lokulandzeleka ukuthi bangatiphatsi kahle ngekhatsi endlini. Tinkhulumo endlini yabayesikhulu, umhlonishwa Petros Mavimbela ucoshe emalunga ephalamende lamabili, ilunga lephalamende leNkilongo Timothy Myeni kanye nelunga leNhlambeni Manzizwane, ngemva kokuthi kubonakale ukuthi athukuthela ganani lwabo, lokulandzela ukuthi lamalunga aphatamise kusebenta kwendlu asakhutiwe. Lokho-ke kulandzela ukuthi emalunga aliyaphethe kulalela umcondzisi wetinkhulumo ukuthi ahlale phasi emahlandla uma kutekwa emaphakelo elitiko letekuhlela nekutfutfukisa umnotfo, lelapho atse angamane acoshwe, kantsi abekhala ngekutsi akuphindze-ke kubalwe kabusha emavoti ngemva kwelukhetfo kwekutsi bobani labasekela kutsi timali temaphakelo emisebenti lebangeyicondzi kahle ematiko kutsi tibekwe ku-Head 60. Lokuchubekeke lekubheke kutsi bavete kutsi bona akuchubekeke eminyakeni lotako, kantsi labanye bebatsi akuchubekeke kube masinyane. Loku-ke lokuletse kudideka emalungeni alendlu le lamalunga afune kwati engcweleni yetemtsetfo, Attorney General Chief Sifiso Mashambo Khumalo, kutsi ngabe yena lo Head 60 kuseyintfo lekhona yini na, njengoba eminyakeni lophelile akukabi-ke nemali lefaka khona-ke ngo-Head 60. Ingcweti yetemtsetfo ithe Head 60 usasebenza, lokukhona ukuthi emalunga akavanga kahle-ke Standing Order 154 siceshana sesitsatfu. Loku lokulandzela ukuthi lamalunga akhale ngemali lelinganiselwa-ke ku-35 million emalangeni lehlose-ke kutsenga umhlaba walo lelitiko lekubheke ukuthi ube sezulwini, lekuvete ukuthi uyawuva uhleti kwesikhashana usebente emva kwesikhathi lesitsite, lelapho kungikhona-ke lokwenteka ukuthi lamalunga kungawehli kahle. Kantsi-ke bese-ke iyaguca indlu ngemva kwekuba kuphasiswe imibiko lembalwa yebeyichubeka lomuhla khona endlini yabayesikhulu. Etindzabeni kubika Linda Shongwe ephalamende. lemaswati lamahle etindzabeni tetfu sichubeke nato tindzaba simukelele labo labasandza kusivulela. Kubikwe kutsi kube nemntfwana losishile emhlabeni uma kuvuka ekuseni acumukela ngenhloko ekhatsi ebhaketini lebe libikwe kutsi linemanti le lapho utse uma ufika umndeni wakhandza kutsi sekuvele kudaleka umonakalo. Lesigameko lesi sitfuse bantfu labanyenti laphayana kaKhoza kulandzela kokuthi bathi bebangakubheki ukuthi kungenteka loku. Kantsi-ke lo mntfwana loyo ulinganiselwe etinyangeni letisiphohlongo uthi gogo lomgadzako bekakadze ambeke embhedzeni. Makambeke embhedzeni kwabe ngilapho awuchubeka nemisebenti yakhe yangaphandle. Bathi umntfwana ukhasile wabese ungena ebhakedeni lelinemchamo wangena ngayo inhloko. Utsi makathumela bantfwana kutsi abahambe bayohlola umntfwana lomncane tsi ngabe solo akavukini. Bakhandze kutsi umntfwana ungena ebhakedeni base mabagijima bakhandza kutsi umntfwana sowuvele uphangalele. Sicocisene naye ke gogo lobeka ngakhoni nekukhuluma wasibekela kanjena. Bengisuka ekuseni baba ngitopheka nalipalishi. Nangipheka ke lepalishi ke ngimbekile yena lapha ulele. Sivukile naye ekuseni, nasivuka ekuseni. Nasivuka naye ekuseni ngamfunda lencwadi. Ngathi nangifunda lencwadi ngabona likhemakhema. Ngahamba nakasasuthi walala nje. Ngathi nasalele ke ngisabonisa leli palishi ngisolo ngihleti la. Ngibonisa leli palishi ngithulele. Nangilele sengithumela nabo naba labayi-2. Bathi gogo umbani usebhakedeni ngithi ngiyagijima. Ngikhandza vele ulakhathi ebhakedeni usashisa. Ngimkhiphe la bhakedeni ngimbhekise phasi ngithi Ungene ngani ngenhloko? Ngenhloko. Ngithi ngimkhuhlutise ngimkhiphe la bhakedeni bese bamthatha bamisa esibhedlela. Base tunjani nyalo simo sakho ushonile manje? Ushonile. Ungathini kuncestela umndeni kakhulu siyeva ukuthi uhleli nale mfana isikhathi lesitse. Kuncestela nje kuma kwakhe. Hey Nkosi yami uva buhlungu kakhulu angathi ngithini manje baba. Umuntu angibulala ngathi. Bosona isikhathi esingakanani hlana lo mfana? Sesithe. Silikhulu kakhulu isimo sala ekhaya mnakethu ngoba lo make uhlala nebantwana labantwana vele abalona nje lo mlimalele namhla ngumntwana lakhulisiwe nguye kusukela ebuntwaneni bakhe. So naye usangene kakhulu malangeni ukuthi utawuthatha ini ayibhice nani. Nabani nabani bekungamvelela lokhu lokwentekile akukenteki ngenhloso malangeni. Nyalo sididwe nje ngumngcwabo kusuka yena lo mngcwabo utamngcwaba ngani lo mntwana. Nalo mntwana wakhe uma buya lo makwalo mntwana bemsebentini lamgadzako asati ukuthi utamthatha amfake ku. So siyacela isiveni bane sisibambise kulomsebenzi lo lesibhekene nawo mane ngcwabeke lo mntwana. Ndzabeni tetshele Maswing Justice wakaDlamini ngakhoza. Kantsi-ke bomake labenta umkhicito ngemhlangabulambu ibamboo bachubeka nekucela kwesisekeleka esigabeni sekuchubeka nekwenta imikhicito leyanele ngalesihlahla kute batawukhona kutfola inzuzo lebonakalako. Labo make baka Eswatini Agribusiness Development Forum bebakadze bahlangene-ke nebahlonishwa bahlangene ngendzaba yabamboo njengoba-ke balima yena-ke bamboo lapha eveni. Ngekusho kwamake Patricia Dlamini longusihlalo we-Eswadaf uchazile ukuthi-ke inhloso yabo ukuthi-ke basitakale kuthi-ke lesihlahla sabamboo sakhe wona umnotfo. Ngoba inkosi yemaSwati itsite asivuse umnotfo la kaNgwane. Ngako-ke asite-ke siwuvuse umnotfo njengaloku ufile siwati sonke ukuthi ufile umnotfo. Sicela ukuthi lesihlahla sabhambo sicela sibuyele endzaweni silinywe the whole country. Sisatawezama ukuthi sisente ema-nurseries nako konke la kutawutfolakala titfombo khona. Sidoba sensitize nje ukuthi sicela ukuthi abasisite labahlonishwa labakhona lababili la ngekhatsi ngekwelulekwa ikakhulu litiko lakaSEDCO kutsi nalo libasite. Into ke lesesitawuyenta nasesephalamende ngekuhlanganisa lamatiko lehlukene. Lapha nje kunetimali lapha khandza ukuthi lapha sinabo khandza ukuthi sithole bo 3 million. Bantu labaningi basengakaboni ukuthi le mali yokuthuthukisa bona. Basuke bathathe le mali bayifake etikolweni bathi bakha tikolo. Kanti phela khona tikolo. tikolo laka education nifanele nake. Lilunga lephalamende lakalomahasha leliphindze libeke ngusihlalo we-Portfolio Committee yaka-Tourism and Environmental Affairs enkhundleni-ke yakalomahasha, lekunguye-ke Ndumiso Masimula, uyachaza. Lomunye-ke umhlonishwa lebekakade-ke akhona bekunguye-ke umhlonishwa Muzi wakaNgcubo wasenkhundleni-ke yaseMahlangatsha. NginguNonhlahla Thwala, itshentsabenge eMaswati Channel ngamanzini. Indvuna yetiko letemidlalo, insha nemasiko itsi kubalulekile kulandzela imitsetfo legunyata temidlalo, kungasetjentiswa indlela tekujubelisa. Sinembiko. Indvuna yetiko temidlalo nemasiko lapha-ke eveni laseSwatini-ke ivala lo mfundo wesikolo ngasemthethweni, lapho khona-ke bokufundziswa-ke labachamuka-ke emidlalweni-ke lehlukahlukene ngekutsi kubaluleke kanjani kutsi bangalisebenzisi-ke tidzakamiva, ikakhulu leti lengafuneki kuto-ke temidlalo. Itsite iyabonga kakhulu kutsi laba-ke bekunene bakuthatheleke etulu ukuthi bafundziswe, kulandzela kutsi live lakaNgwane lisatawungenela-ke imidlalo lehlukahlukene lengenelwa nguwo onkhe-ke emave-ke emhlaba. I should now thank and congratulate all of you who have made this workshop a success. I have been made aware that this has been a lively, interactive, and highly informative workshop. As a country that is a signatory to the UNESCO International Convention Against Doping in Sport, the Kingdom of Eswatini takes seriously matters of doping in sport, and we remain committed to working hand in hand with our partners and stakeholders to make Eswatini a no-doping zone in sport. Longusihlalo kwelibhodi le-Sports Council lapha-ke eveni lakaNgwane, umnumzane Dino Dlamini, ubonge kakhulu lona-ke lelitiko letemidlalo nemasiko ukuthi babasekele-ke basenta wona kulo mfundzi esikolwa. Washo nokuthi live lakaNgwane kude masinyane naloko litawuhamba liyawungenela yona-ke imidlalo yema-Commonwealth Games, lapho khona vele-ke badlali bayacilonga ukuthi And we want to appreciate the effort put by the FA on this issue, Honorable Minister. Ngolelo mohle-ke akupheli tindzaba, kuphela sona sikhathi. Siyagijima sibuke sihloko sephethe tindzaba. Indlovu yemhlaba lomangcebeza Khwesha Bhuza itheleke esikhumulweni setindiza iKing Mswati III International Airport njengoba ibuyile ekhaya. Gcutshelwe mhla 18 umkhosi wamaganu, njengoba kubheka ukuthi uyawucala khona esigodlweni ebuhleni. Kubikwe ukuthi kufe umfana lo gcumukele ebhakedeni lebelinemanti uma uvuka lomhla ekuseni lapha kaKhoza. Ngehla kulesitulo liyangena lihlelo i-Dominion Time nayo Apostoli Defender. Sesikhathi ukuthi ubusiseke ngwane, kube kuhle kubukela inhlelo ntiyalandzela. Siyanishiya nesimo selitulo salapha ekhaya emadolobha lakhethiwe ngaphandle kwakuleli. Lishonile, Maswati lamahle. This weather forecast is proudly brought to you by FSRA.